Ṣbaḥ lxir akk fell-akent, ɛeslama-nkent. Aql-i ad ttxiḍiɣ amendil-agi. Amendil yesɛa d aberkan, yesɛa ijeǧǧigen, ibrudi s ufus. Nekkini uɣeɣ-as-id taɣrist-agi akken ad s-tt-xedmeɣ. D amendil tteqqnent akk temɣarin, tteqqnent akk tlawin, sexdament-tt akka pour tous les jours, surtout kra n les régions irkelli. Akka am Micli, akka am aṭas les régions i yessexdamen akk le genre-agi. Bon, taɣrist-agi, wwiɣ-d taɣrist tameqqrant, neɣ wa yeqqar-as taɣrist, wa yeqqar-as cuca. Bon, d taɣrist-nni taɣezzfant, bɣiɣ ad d-iniɣ. Xaṭer tella twezzlant, tella tɣezzfant-agi. Taɣrist-agi nessexdam-itt ula i ccḍeḥ, ccḍeḥ-agi n Leqbayel. Bon, yella nessexdam-it i ccḍeḥ, nessexdam-it i tuqqna. Akken i d-nniɣ, d asken kan i bɣiɣ ad d-sekneɣ amek i tzemreḍ ad txiḍeḍ taɣrist-agi ɣef umendil-agi. Ataya-kent dagi aql-i xaḍeɣ-tt-id akk ɣef yiwet tama. Ça veut dire aql-i xaḍeɣ-tt-id, sɛeddaɣ-tt ar daxel, ad kent-id-sekneɣ amek i tt-xemmeɣ. Xaṭer taɣrist-agi tesɛa ciṭuḥ n la bordure-agi. Sisi-agi almi yedda. Ṣafi, aql-i xaḍeɣ-tt-id le tour amezwaru. Xaḍeɣ-tt-id ɣef lǧiha-yagi, mačči ɣef tagi n ifsawen. Ayɣer ɣef lǧiha-yagi? Axaṭer ma ad d-iḥḍer ad tili s tama-yagi n sufella. Ad teqɛed, axaṭer tagi tura ur zmireḍ ad txiḍeḍ kan ad truḥeḍ ad teẓẓleḍ, xaṭer d lḥaǧa ttɛewwiqent, tettɛewwiq ciṭuḥ cuca-yagi, tkeččem-d daxel n tsegnit, neɣ tikwal tettruḥu ar daxel, ṣafi, ad txiḍ kan s leɛqel, neɣ ma ulac ad teṭṭfeḍ tsegnit. Ṣafi, nekkini tura amek i tt-xaḍeɣ? Xaḍeɣ-tt-id i la bordure-agi, rriɣ-d amendil-agi inu sufella, cuca-nni rriɣ-tt ar daxel, xaḍeɣ-tt-id s tama-yagi kan, s tama-yagi i s-tt-xaḍeɣ. Tura imi fukkeɣ taxeggaḍt, ad qelbeɣ amendil-agi inu, ad kent-tt-id-sekneɣ, wellah ar izyen, imi yebrudi, yeɛǧeb-iyi-d mliḥ imi yebrudi, ata yesɛa diɣ tagi, i rebɛa ǧwayeh, yesɛa tinatin-agi. Tiki, cebḥent mliḥ. Atay, lḥaǧa ufus, lḥaǧa d abrudi ur nettfak, sma abrudi-yagi ur yettmettat ara, yecbeḥ aṭas. Tameṭṭut-nneɣ diɣ tezyen mi ara teqqneɛ. Voilà. Ṣafi tura aql-i fukkeɣ-tt-id irkelli. Atay, dagi ad xiḍeɣ, si xiḍeɣ lkuṭi-nni nniḍen. Voilà, ṣafi. Ata wamek ara t-id-xedmeɣ. Voilà. Ata ad ɛeddiɣ akk kiki fell-as. Ilaq ɣef yiri-yagi kan, atta dagi ur txaḍ ara. Ṣafi, d lǧiha-yagi ara xiḍeɣ akken ad iṭṭef ar umendil-agi ur d-ittekkes ara. Obligé ad lḥuɣ ad ttqɛideɣ, axaṭer akken i kent-id-nniɣ, taɣrist-agi tkeččem ar sdaw umendil-agi, zemreɣ ad s-ṭṭfeɣ s txeggaḍt. Atay ihi, atay amendil-nni ifuk, sɛeddaɣ-t-id irkelli. Atan. Wali acḥal yecbeḥ. Imi yesɛa, Imi yesɛa akk taɣrist-agi, ha-t-an. Atta txeggaṭ-nni-nneɣ diɣ ur d-tban ara irkelli, xaṭer d aberkan. Voilà. Ha-t-an. Akka, ǧǧiɣ-akent lehna. Ncallah d tafessast kan fell-awen. Akka, ṣṣeḥḥa u lehna i tin ara t-iqqnen diɣenni. Akka, ǧǧiɣ-akent lehna d lxir.